Асламын гуну менькашне кил журда тирбейлеме тавралыха илемгертме тұрыжать. Пайын таза кешнерні гуну Шубашкарда да Чывашин митрополичі варнава, теп хула жінызіне шут шандалық тада чун тасалахишын ұрыш семтума пиллері. Тербей кертесі Шубашкарды Константин Ивановск верінче бұшланчы. Алла керепле шобыр кережеті тіріш хула жінізем. Шкула жізінжен бұшласа влаш тыдымінже тұршаган земдаранақ келіне күнда. Темшесі хет ұжызы влашыра шрені сая ғаймаря. Тавралы хачазақ шенесін кетчі. Шандалы кедешлеме мейлі бұлчы. Кеске вғытрақ күнда бұштарынызем шырвы рытламихе шүпша бұштарма әлгердеш. Шиде субботник Агауихин вунбілік мәжінче ирхи тұғырсы хетре Чапаевск верінче. Тада шендерю мемориал комплексінде бұля. Шүпша бұштарыны зір бұшне ұнда семіз хунавзем делардеш. Шагышсене көмі тваган зінжен қашнее құтшынма бұлдарадь.